Nyob zoo ib tsoom FC txhua tus na, hnub no kuv thiab Phij Zab nyob zoo os. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais tus laus los tus hluas, tus rog tus yuag, tus siab tus tiab, tus tsw qab tus tsw ntxhiab, tus miab tus tsawg siab ntawm no kuv yog Super Zab na. Muab ntsis muab plab kuv mus tso quav. Ua tam tseeb no Phij Zab tuaj mus ua si puag saum Phu Sib Fab na yom. Phij Zab thiab tus sponsor Maiv Vwj na. Thiab ob peb tug phij thiab kwv di. Peb tsuas nce qhov no rau puag saum Phu Sib Fab os, ib pliag saum no kuv coj peb nce qhov siab siab os, txoj ncauj ke pem no mus yom. Txoj ncauj ke nce qhov no rau puag saum Phu Sib Fab. Ib pliag txog puag saum kuv tseem thaij tham mab xaj rau nkauj saum rau peb saib na. Kuj tuaj txog rau ntawm teb chaws Thaib no kuj zoo siab kawg nkaus li yom. Thiab ib qho ntxiv ntawd kuj thov txim rau kuv cov FC cov fan club txhua tus thiab. Ob peb hnub no ces txog 30 ces ho mus ngas concert rau ub rau no, mus rau Thaib teb los rau Nplog teb, mus ub mus no tas li. Es tshuav cov nkauj qha ntau ntau twb tsis tau coj los hu thiab tsis tau coj los tso rau nej saib. Es nej ua siab ntev tos lub hli tom ntej no na. Nej tsis paub tias tij laug Nuj Xeem mas saib tshaj plaws nyuam qhuav los kiag hauv dab teb los xwb. Kuv coj peb mus saib tham mab xaj sab Nplog thiab sab Thaib puag saum roob Phu Sib Fab, qhov uas nej yeej ib txwm pom nyob rau hauv YouTube thiab nyob rau hauv lawv tej duab, nws yeej yog ib qhov chaw zoo nkauj yeej muaj koob nrov npe neeg cav los tau ntev ntev xyoo lawm. Hnub no kuv zoo siab uas kuv Nuj Xeem tau tuaj txog es kuv coj peb mus ncig saib na. Tab tom nce ntawm no tuaj mus na, nrog sponsor thiab kwv di. Ho saum no yog npawg Tub thiab npawg Vam thiab niam dab Tub thiab Phij Zab lawv. Peb nce qhov no puag saud. Hnub no kuv tshav kub kub kuv tsis teem tua, kuv naj xov xwb, hnub no kuv dab tuag tiag tiag mas. Hnav khaub ncaws kom tshav txhob kub xwb. Nce toj tas tas, cov qhov nce ntawm taw toj xwb twb sab. Ntim dej ntim ub ntim no tib si mus haus na. Puag saum roob saum lawv tsis muag khoom haus. Txog sev tiag tiag. Saib rau haib qhov txhia peb mloog tso. Yam ob niam ntxhais yog ua nkaus es lawm thiab ua nraug nyob es niam ntxhais lam dag. He dag siab tsis yuav tseg tsis txhob dag txiv nraug nus. Es xeem li kuv mus tsum quab yuav. Yam es vim yog kaus es lawm thiab kuv yuav ua nkaus. He qas yeej nyob rau ntu txom txoog. Ua nkaus qas yeej nyob rau ntu sib txoog mus txom niag kev deb. Es niam ntxhais yog kom lam es dag tuam siab tsis kheev es niam ntxhais lam dag dag txiv nraug nus. Es xeem li kuv mus tsum meej ces. Los ze tag tag, sab tag tag thiab peb pab no. Lam hais ib qho kwv txhiaj tas laus rau peb mloog xwb na. Tsis ntev no kuv tseem xyaum kwv txhiaj los hais rau peb mloog hos. Sab kawg. Mus txog puag saum toj saud, kuv mam li rov qab tso rau nej saib dua na. Ub, muaj cov hluas nkauj hluas nraug lawv tej khub tej khub tuaj mas lawv sib tuav tes rawv xwb. Ub, ntshaw tas tas. Ub, mas peb tsis muaj khub ntshaw tas tas, lawv tuaj tej khub tej khub lawv sib tuav tes rawv xwb. Ob thaub, ob khub pem tseem haj yam tuav tes haib thiab. Muaj ob khub pem no tseem haj yam sib tuav tes rawv pem no thiab. Ne, ib pliag ob khub pem los txog peb mus tso seb seb nkawd leej twg na. Ob khub pem no mas zoo nkauj zoo nraug tshaj. Muaj ob khub hluas nkauj hluas nraug sib tuav tes rawv. Peb mam mus. Nyob zoo os. Nej mus ua si los? Ub, sib hlub tshaj li os, sib tuav tes rawv xwb na. Tsis muaj khub li peb ces ntsia na. Sib hlub tshaj. Ub yus, ob khub los txog kiag pem toj pem thiab. Ub, tab sis khub pem tus hluas nkauj nqa khau xwb, yog sab khau, sab khau pob luj taws siab dhau. Tab nkawd los txoj puag tod los. Zoo nkauj zoo nraug tas tas, ob khub no tseem zoo nkauj zoo nraug tshaj ob khub puag ta nrad na. Mas hais nyob zoo rau nkawd, nyob zoo os. Muaj si los los? Ne lawv cov muaj khub ces lawv zoo no, peb cov tsis muaj khub ces peb zoo no. Tsis muaj khub ces zoo no lauj. Ntshaw lawv tas tas. Twb kom nrhiav poj niam yuav nrhiav hluas nkauj tham mas yog tsis nrhiav os. Ces nej tsis muaj khub. Zaum no tuaj pom lawv muaj khub na, tau ntsia. Ua thaum tsaus ntuj nyob puag saud. Nyuam qhuav tuaj txog theem thib ib hauv no xwb os. Tseem mus qhov no puag saud. Qhov ntawm no yog cov roob nyob rau ob sab qab roob puag nrad pom huab nti tsaus nyos no ploj tas nrho rau puag hauv lawm. Ho sab no Phu Tsib Fab nyob puag saum no. Qhov no puag saum Phu Tsib Fab sab tiag tiag. Hnub no xav pub Zab los yog Phib Zab yog peb tus mws koob, Phib Zab peb tus mws koob support tshaj plaws thiab. Thaij hu thaij duab fashion ces haib tiag tiag. Kho siab kawg, sab tas tas. Ub, puag saum no yog toj siab no yog huab cua txias zias a kaj txawv kiag hauv. Peb tab tom tuaj txog ntawm no, thaij peb daim duab no tso mam nce saud. No yog niam npawg Tub thiab npawg Tub thiab Phib Zab tseem tab tom thaij duab. Tsom puag saum Phu Tsib Fab rau peb saib. Ub, neeg luaj ntiv tes puag saud xwb. Kuv yeej tsis kam mus nyob rau lub ncov ti ti tod li kuv. Ntshe kuv nyob puag tom no tsis kam mus puag tod, puag saud lawv puas muaj qhov hab uas tsis pub mus ze puag tod ne? Lawv yeej tsis pub mus ze thiab yom. Nto plaws rau theem thib ib. Theem thib ib tab sis mas tsis tau yog uas saum Phu Tsib Fab thiab. Nws yog theem thib ib. Theem thib ib, hav tauj tawg paj daj vog. Ub, tab sis xiam qhov peb tuaj puag saum no, ub, pom tej txoj kev me me ais luaj nkaus. Hauv yog Nplog, hauv yog zos dab tsi? Ub, Ciaj Tooj yog lub zos hauv no ntag los? Ub, lub zos Ciaj Tooj lub hauv no ntag. Qhov no puag hauv zos Ciaj Tooj na. Phu Tsib Fab nyob saum no. Di tuaj nrhiav di nplooj siab. Di hla nraum Ciaj Tooj tuaj sab nraum no tsis hla daj li, hla tuaj cuag tus hlub nyob sab nraum uas dab tsi ne, uas Los U nraum no. Kuv pab di mob siab dhau. Qhov no zos Ciaj Tooj. Nab Khoom nyob qhov twg ne? Nab Khoom yog tus daj daj puag pem yom. Tab sis mas xiam qhov hnub no pos huab dhau, tsis pom Nab Khoom li. Ntsia pom tab sis mas xov tooj thaij tsis pom. Xov tooj thaij tsis pom, puag tim qhov daj li puag tim xwb ne. Rub los lawv yeej tsis pom. Saum no puag saum Phu Tsib Fab. Ib pliag kuv nce nto puag saum no kuv mam rov qab tso nej saib na. No yog kev nce rau puag saum qhov yuav txog rau saum roob Phu Tsib Fab. Ub, txoj kev no lawv khawb theem ntaiv no thiaj mus tau xwb na. Yog tsis khawb theem ntaiv no ces yeej ntxhab kawg nkaus thiab. Yog tias lub caij ntuj nag thiab thaum sawv ntxov kev nplua nplua ces nws nplua nplua ne, yog lawv tsis khawb theem ntaiv ces mus tsis laib, ces thiaj yuav tau khawb theem ntaiv kom mus tau. Nce tuaj txog puag saum no, ntsia rov qab rau puag nram uas puag qab mas kho siab kawg nkaus li. Xyov thaum nce muaj zog nce kawg tab sis mas xyov ib pliag thaum peb nqis peb yuav ua cas nqis. Sab tas tas. Sab tiag cov yawg, tsis tuaj pem fab no, tsis paub tias sab npaum cas no. Qhov no lawv cab hlua na, tsis pub dhau yom hlua no sab nraud, nraud tu nrho rau puag hauv xwb. Qhov nraud mas tshaj hauv tu hlua. Dab teb. Dab teb. Yuav nto lawm. Roob tsaus ntuj ces kawg nkaus pem no ces nto na. Zos kuv tuaj sib ntsib ntawd ces tim cov no mas dab tub. Nto plaws rau saum Phu Tsib Fab na. Haib tiag tiag. Tus caj ntswg ntse ntse yog qhov tom no ntag. Tab sis mas sib rhiab, tsis kam mus tod thiab, lawv muab xov tas lawv tsis pub mus mus ze tod na yom. Tab sis muaj ib sab no, ib sab ntse ntse rau sab tom no rau sab nraud zoo nkauj kawg li thiab. Nraum no na. Ntawm no thaum ntej lawv hais na yom, qhov ntawm lawv tiv daim paib ntawm no, qhov no xob muab tua nws tu na. Xob muab tua tu tag qhov no rau puag hauv lawm, qhov no tu dhau tob tob puag hauv. Qhov no ntawd mas lawv tias thaum ntawd muaj ib tug pob zeb ntse ntse taw nrees no rau puag tid yom, taw nrees no rau puag tid, rau puag hauv lawv lub zos, nyob hauv twg lub zos twg, cia tooj puag hauv qhov daj daj ploj puag hauv lawm tab sis mas pom huab tsis pom li. Cia tooj nyob puag hauv na yom, ces lawv xob muab tua ces qhov hauv tu lawm tsis pom. Kho siab tas tas xiam qhov hnub no pos huab dhau. Tuaj txog puag saum no kho siab kawg. Tsom thav mab xaj rau nej saib na. No yog peb tuaj txog puag saum no, txog qhov siab tshaj plaws lawm os. Sib zaj peb tseem los saum no. Nyob zoo os, nyob zoo os. Ub, qhov no tu nrho rau puag hauv xwb os. Txaus ntshai tiag li os. Puag hauv lub daj li puag no lawv lub zos Ciaj Tooj na. Zos Ciaj Tooj puag hauv qhov daj li hauv na. Sab tim no yog puag sab tim Nplog lawm. Txoj kev kho siab kawg thiab lawv lub zos Ciaj Tooj no, cim no huab khiav ib nyuag pom tseeb zog. Pos tas pos huab ces tsis pom li os. Sab nraum no sab nraum Nplog. Ho txij li ntawm qhov lawv xov xov cov no na yom, los rau sab tom no ces yog Thaib na. Sab nraum no ces los rau puag sab nraum teb chaws Thaib lawm. Sab nraum no. Qhov ntawm no yog nram tus kaum ntswm ntse ntse yog nram qhov tiaj tiaj nram no na. Taw ncig rau puag tim cov roob tid lawm. Peb tseem los thaij duab. Peb team ngas uas tuaj coob coob ob peb leeg no peb tseem los thaij duab. No, yog txog ntua rau puag saum no, txog ntua rau puag saum qhov siab siab kawg nkaus saum no. Los kuj muaj ob tug das las Thaib nkawd kuj tuaj ua si puag saum no thiab. No ob tug das las Thaib. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv coj peb los saib roob Phuv Tsib Fab nyob rau teb chaws Thaib los xaus li no na. Lwm zaug yog kuv tau rov qab tuaj dua mam li rov qab tsom los rau nej saib, thaij los rau nej saib dua na. Tuaj txog rau saum roob Phuv Tsib Fab ces zoo li no xwb os, pos pos huab zoo li no, tab sis nyob sab hauv saib mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Lub ncov roob siab tshaj plaws, qhov tha mab xaj zoo nkauj tshaj plaws yog qhov no na. Tab sis mas hnub no pos pos huab ces thiaj pom tsis tshua zoo os. Saum no ces yeej muaj neeg tuaj ua si coob coob pawg lug li no xwb os. Thaum sawv ntxov mas muaj cov neeg hnav koob ncaws Hmoob tuaj coob kawg nkaus li os, tab sis chim no peb tuaj yuav tsaus ntuj ces lawv twb mus tsev tag lawm os. Lawv tseem thaij duab ntawm no. Sab no yog sab rau puag tim Nplog no, kuv tseem tab tom a khib. Sib ntsib dua, peb mam sib ntsib dua na. Sib ntsib dua rau daim clip tshiab tom ntej no, nyob zoo nej sawv daws os.